Horas madihamu amanami inanami Horas. nausahat di bagas joron itu hatawan naksongoni dihamuna amanami nanami na dijabu nama dohoti acara partang yang tahun debatama nama masuhita saluhutna sebelum tamulai martang yang nahohom mahita di bagasar rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhatta mareddehita sian nomor 390 sada ayat sada 2. Dengan situ Memuji debata Yahova nasun tiba Nasai tong basa Dengan doamu ahon Managat asimi Modari mengendehan Ujung nasib kami Madongan si pintihan Nadingan si tutup Nai matong tong pujian Inasana wujud Oh Tuhan ibadaku Alas nirapi Nanatang tong binanmu Ipakahenami Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni ton di parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maau ali debata jala parbadahon badak kudopak bangso na sodaula roha sai palua mau sian bawa siulahon si pautoto dot hajek kelon ai hodo debata haroroan ni hagogoku tongos mahati romu dohot hati goramu akan manuguau pataruau tu dolok ni habadiamu dohot tu inganamu haleluya martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijang para si roha na sumurung namadok mauliate mahami tu hosian nasa rohanami ala dilehon ho anakmu na sasadei tu hamatean humo popami asa unang mago na porsea di ibana alaya sa hanguluan na saliling nililing na dinasida tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Jesus Kristus nagabi habadiaw dot hati gorad dihami saise sama dosa nami saluhut ala ni pilihan na sundenggan na pinelhon nai humo popami sai paeleng mapinggol mo tutang yang nami jala asi maroham dihami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama ayat epistel ima sian pilih pitulu mamuka sian ayat 4b sahat tu ayat 14 tajahama marsikat soren parukilon maniop hati gorani ai molo diri pudeba adong si pangasahonon na di pardagingon dalam au manian tarsunat di ari pawaluhon doau
nasian bangsa Israel marga Benyamin, halak Heber, tubuni halak Heber, halak Parise mangihuton patiki. Garang dorohakku mangalili huryei, sohasurahad di hati goran na siap patik. Alai naung parutungan hiad doyau, harugian doi dijujur ala di Kristusi. Saluhut na dutahei wetong harugian tumibakkon hamuliaon, ni panadaw di Kristus Jesus tuhaki. Alai bana husiakos saluhut nai, jala orbuk-orbuk doi huetong, asa huomo Kristus. Asa di bagasan ibana au didapot, unang mamar hati goran sian patik, tung sian hapor siaon di Kristus do, ima hati goran nasian debata, namarujahan di hapor siaon. Asa hutadda ibana dohot hagogon ni haheyon ne, rodi hasa saur tuakka hapor suhonna, dinagabi sa pangalawaw dot ibana di hamamatenay. Anggiat sahat au haheyon nasian akan namate. Apalanok sanga hutakkupi manang naunggabi sundenggan, alay say huyakido anggiat tartakku pawi, songon nang tinakkup ni Kristus Jesus iyaw. Ale akadongan, dahura jumi diriku naung sun hutakkupi. Oddo tahe, huhalupahod do na dipudiku, huyahiyakka na dijolo, dopak padangi do hupuspus, dopak upah hapunangan nasian pajon ni debatasian gijang, di bagasan Kristus Jesusi. Ido sahatna, maratua doakan na tumangyon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata mareddehita sian nomor 233 ayat 1.4. Dami di batana sumurung sian saluhut naroha, ima nama ngaramoti, ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Yesus Kristus, Tuhatai. Amin. Di hamamanami dohot yanami, nanong marpungu di bagas joro debata, di borginon nama dohoti partangyangan sektor ta di budarion rap dohot sude amuakkana tua nami amanami inanami saudara-saudara kami yang mungkin
tidak boleh hadir di gereja ini untuk bersekutu dengan Tuhan, mendengarkan firman Tuhan dalam ibadah kebaktian sektor Pertengahan Wek pada malam hari ini. Firman Tuhan yang menyapa kehidupan kita, hatanya debata namaragugu yok kita, napaingot ton guluta di Pertengahan di Boroginon, imana tersurat di Jesaya bidu 40 mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 21, Jesaya pasal yang ke-43 ayat yang ke-16 sampai dengan ayat yang ke-21. Saya akan bacakan dalam bahasa Batak, tapi hut bema di bagasan rohata ganup. Songonod dohatani Jahoba, nau mangalihod dana di laut janadalan balubung di bagasan aik nadoras. Naung parwarhon hureta dohot huda, parangan dohot parhohas, rap marpiahan nasida, dang tarbahis sabihehe, pidom do nasida songon subbu, naung mitop, unang be paingot-ingot hamuak ka namasa na julo, calo unang be pikiri hamuak ka narobi, idama bahenok kuma nai baru nunga pola martubur nuai tung sota daum muna mai tungod do tahe bahenok kumadalan di halongonan akka batangai di tano bakal pasangapon niaka binatang di ladang maau akka gopul dohot akka pidong utto ai lehonok kuma aik di halongonan akka batang aik di tano bakal mangalehom minum bangsokku nahu piliti ima bangso nahu jadi honi diau mamaritahon hamuliaukku sogot ima bangso nahu jadi honi diau mamaritahon hamuliaukku sogot ido anggo sahatna dihawa kamanami dohot yanami akan tua-tua nami nadong di bagas joroon rap dohot nadong di bagasta di dia pehita maringanan di partikian waingon. Saudara-saudara saya yang ada di gereja ini dan juga mungkin yang ada di rumah, mungkin juga yang ada di pekerjaan. Di minggu nasalpu holaku jahat turpukon pitorodo sada suku-suku diau bohado tarjalohawi no naing perubahan. Apakah kita mampu untuk menerima perubahan? Saya masih ingat satu statement presiden kita, Pak Jokowi katakan bahwa perubahan dunia ini dia katakan per detik, per menit, per jam, per minggu, per bulan. Perubahan sangat cepat. Hatu piado perubahan di mana. Dan kalau kita tidak mengikuti perubahan, maka kita akan digilas oleh perubahan. Molo so taihut perubahan ini tinggal do kita akan tertinggal dan kita akan digilas oleh perubahan. Itu dia ibana. Mau tidak mau kita harus mau berubah. Basa hudok nak kingamanginang tarjalohabi do naing perubahanon. Di sada huria naukia di bolus. Idok mari tonga-tonga di parhalado. Amang sungonom maju tabahin. Dakya tabay sungoni bang tawa somali. Mungkin pengalamanon boy itu terjadi di tonga-tonga ni punguata. Ketika kita lempar, ketika kita beri masukan, pemikiran tentang satu perubahan, lalu langsung ada orang yang mengkat.
Kita pasok mali. Maol do kita majalo perubahan. Tapi mau tidak mau kita harus mau berubah. Dang boy dang berubah kita. Kalau kita tidak mau berubah ya kita seperti ini saja. Ngolutta sonom matorus. Tung suadong do. Manangaha nanaing patupota di tonga-tonga di ngolutaon. Saya ambil amanginang satu statement Thomas Aquinas. Dia katakan demikian. Agar kita hidup bahagia, seseorang harus mengetahui apa yang seharusnya ia percayai. Jadi ikut jelas do isi do nata haporsiai. Ikut takas do di kita isi do nata haporsiai. Dan kita harus percayai bahwa siapa yang kita imani itu mampu memberikan yang terbaik buat hidup saya. Siapa yang saya imani mampu akan menguatkan saya dalam menghadapi segala persoalan hidup ini. Isena huwa porsiai mampu doi patuk ko saluhut nama sa di tonga-tonga ni ngulukku. Saya tertarik dengan orang Chinese. Ketika mereka mengimani Tuhannya luar biasa, dia memberikan hatinya untuk Tuhannya. Thomas Aquinas madok ikut tamu tu do isi do data haporsiai asa marlas di rawah kita. Nah kedua kan do ibana seseorang harus mengetahui apa yang seharusnya ia inginkan. Jala patuluh do ibana seseorang harus mengetahui apa yang harus ia lakukan. Ahadona yang ulahodonna. Iyo ibana. Na ikon dirubah di tonga-tonga ni nguluon. Asa jup pangat ka perubahan. Amanginang sudedo kita satulop. Narong di garejaon di bagas Taganup manang di dia pe kita. Semua kita menginginkan ada perubahan. Jemaat menginginkan ada perubahan pelayanan di tengah-tengah gereja. Sudedo makala mohonon berubah manian. Mubah manian. Ulau pakobasio di tengah-tengah ni huria. Mubah manian perhalado melayani. Dan perhalado juga katakan mubah manian ruas ni huria. Semua menginginkan perubahan. Tapi pertanyaannya, ada enggak satu orang yang mau berubah? Di 4 hari yang lalu, saya sudah muat sebenarnya nats ini di Facebook saya. Ada 3 hal yang tidak boleh dirubah. Saya angkat 2 daripada hal itu. Yang pertama, masa lalu tidak boleh dirubah. Dan yang kedua adalah orang lain tidak bisa dirubah. Moloboi peta ubah halak na asik, ingat itu paksaan saja. Kita memaksa. Itu kisibi dia. Tadi amang situasi lelehian. Saya di sana melayani 2 tahun. Marsiding. Di hati hebar dalam pak dope. Adong ma. Mereka siagiat dong. Udok marminggu maho. Tahu nggak mah? Hujul-juli terus marminggu maho. Suatu saat dia katakan kepada saya, oke ama. Mulai hari minggu marminggu peau. Ala ingot dah. Marminggu piau dan siar rohaku ale ala niho. Begitu amang meninggalkan sibide, hola ditinggal hoko sibide. Begitu saya tidak akan pernah gereja lagi.
Toh sampai di tiga dak kamar minggu ibana. Bahasa oleh mana berubah? Karena paksaan, karena perasaan mungkin. Wama perasa ku banditaon, terus bandokonawa samar minggu dan lain sebagainya. Oh wow. Sampai dia masuk hubungan kor, tapi dia orangnya komitmen. Begitu amang tinggalkan Sibire, saya tidak akan pernah ibadah lagi, saya tidak akan pernah ke gereja lain. Boy tahu bahalak alai paksa dui. Dan saya percaya itu yang Tuhan tidak pernah mau. Ido bahen tus tarubahi taro zolma. Alai mohado sabi marubah zolma. Saya punya satu prinsip hidup yang kita mau berubah. Jadi kita ikut berubah. Jangan pernah salahkan orang lain, tapi salahkanlah dirimu sendiri. Saya huduk do tuaka dong pangula. Kalau orang pergi beribadah ke gereja lain, berarti ada dong masalah bagi saya. Ada dong masalah bagi saya sebagai pelayan. Maka mereka pergi. Kenapa saya tidak mau berubah? Basarang jong-jong awi jolo di bituan lalu katakan, halo selamat hari Minggu, apa kabar Inang, apa kabar Amang, sehat, Tuhan berkati. Karena setiap manusia pengen dilayani kok. Sudah jual molas rohana dihobasi dohot dinggan. Anani ikut kita do para jolo berubah. Ikut nau do para jolo berubah. Mololo moro hakku halak nasing naing mubah. Jangan pernah tuntut orang lain berubah. Jalanak Jepang tak perubahan ini. Itu Paulus mandok di Roma 10:2. Berubahlah oleh pembaruan budimu. Berubahlah. Amanginang las dorohata mulumuba perguluanon siat na hacit, parir, dangol, gabi sonang. Las dorohata mula berubah ekonomita, pernguluota, perdaramata, las dorohata disi. Las dorohata mula berubah akaamata, akainata. Amangin ang sehuro lusungonon. Arjulo mulia, menguliau, merkeluarga. Marebe menate jam gerak, di mana? Kata. Aku besok ni. Ubanti terus. Anak diraja dua darah kue torisi ho. Ternyata takkan membuat dia berubah. Alai aku pikir lu sama unwaingon. Merbedai kami terus. Nuai nggak berubah biau. Marebe inata dijabu mulai manasipau mengalopit tangan. Ali Tuhan pasojo ebet-ebet ninatakku Tuhan. Dan ternyata berubah. Ketika saya mau berubah, las rohata dong perubahan ini. Alai ikon kita para jolo berubah. Amaginang buhado kita mau berubah. Jalamat jalo perubahan di revolusi industri 4.0 on 4.0 ini. Ang madok nuaing 5.0. Buhado kita majalo perubahan di masa pandemi kon.
Aku dak kuboto manginang terjalo kita nuai manangdang. Tapi mau tidak mau kita harus mau menerima ini dan kita harus mau berubah. Biar kamu baca nuai manginang. Karejo sejabina work from home. Kita jadi boton. Ibadah sejabu. Di bata mau adong pangguli sa Jakarta usukun sungguh dia doang umar siajar online namang mantap narwaku merguru melua online marsiajar siajabu maaf tuau majo hodok unang majo tu kita. Aku mau lu majalo perubahan obah, jujur deh, Biga hali jumidna, sohayaro masuk akalku. Emang kau tahu itu si bata, ya lu jumpa misudi, maka kata itu hai bah, pamati maka kamera ini nak, matikanlah kameranya itu nak, masuk. Roinat terijabu, pakai bajumu seragam, minna, pakai seragam. Alasat tabi hasa salah warna, salah warna jabu dipakai, dan harus sekolah. Baik kamu so, jujur dulu kita, memang kita mampu menerima perubahan ini atau tidak? Audak kuboto, aubah, alia kita kuboto terjalau kita manang dangon. Alia mulu jujur kita memang harus sebenarnya. Mudah-mudahan dari jabu. Sudi rabi song kitaon marbatik sudi mabiki hati di mata molope dan ya saya masih bersyukur dia memberi hatinya pikirannya untuk mendengarkan firman Tuhan bersekutu nang pelewat live streaming. Tapi mau tidak mau manginang kita harus mau berubah ikut jalo otta do jala ikono do hitamu harus nang pe adong do segi positif na adong do segi negatif na sukses nuaing baima na menguasai IT jualan di dunia maya sukses don alai gudang mana na tergilas ala sumampu imanat tong ya gudangan nuaing ba nuaing ga bertobat ijabu iyan olo sampai jam 2 pagi fix ina ya kalau naingon naraku gaur mau bigion maka tatai terus molorotik kibatam paket ina pak kita harus musion naraku do itu rusukku deh. Udah dibayar belum? Belum Pak Ina, gak ada orangnya. Nantilah besok kau datang niku dulu jauh sih. Udah Pak Ina, sedia ongkosna. Mau di atas ni 50.000 do. Dan roh tangi jual mana niku do terlalu jauh sih. Mau 10.000 din na boleh 10.000 pola masalah teh narwaku. Nang pi gudang do na. Tergilas di sih nanti. Gudang do na kecewa. Ibereng i video songoni mama na ada olah sah odo indah muse kan udahlah manang buhabe nang libo to be ate alai ima kor jalot tarwi dang bui dang alani perlu do bijak mengadopi perubahan atung macai hatop situ tu amang inang lausido terpukul diutro saya di masa pembuangan di bangsa Israel di Babel surah hita ma bangsa Israel tarjalot taro hatai di mata manangda ngasonang bangsoi di Babel
Alan di paloas do bangsa Israel berbisnis di si. Dinggad do ngulu ni bangsoi di si. Bahkan memungkinkan do bangsoi menduduki jabatan di Babel. Alai Roma hatai di bata ikon keluar. Ikon paluon di bata do nasida. Siap Babel. Pasti doa dong nama dok pasoma hata-hatami nang pialong nama dok moliate malua banahami pasti doi apalagi sada pemahaman di hati hai nama bain nasida ganggu makaprosihai di bata debatani si Abraham debatani si Jakob debatani si Ishak molotalu sada bang sumar porang natalu dakola bangsoi alai natalu pe debatani bangsoi ido mabain nasida ubai danga dong bedalanna hita haruar siap Babylon bisom mana hita terus ada dakia di sana dari nasida molo dibuang pe nasida di Babel laho papi taho kaprosiaun nasida dui asa manat dan debatai sendiri maul do tarjalo dan sidai di baga-baga di debata napi nasahat ni si Jesaya maul do tarjalo rowana sidai alanima amanginang didok ma diturupukon adong do naik baru na yang pasatu ni debata molota jaha ayat 10 siai idama bahenok kumanai baru nunga pola martubur nuaing tung sota dau muna mai tongod do tahe bahenok kumadalani halongonan akka batangai di tano bakal tabereng ayat 10 sia dohot ayat 20 ada hal yang baru bahwa Allah mampu mengubah pembaharuan alam jala saluhut di patu pada batado tutonga-tongani bangsa Israel jala didok daudui adul doi itu sangat berbeda dengan pengalaman bangsa Israel na eksodus nasida na keluar nasida bangsoi sian parhato bara Mesir tutano na di baga-baga hode bata molotajaha ayat na pasapula luhoni unang bepai ngotong itu hamu akana masana jolo jala unang bebikiri hamu akana robi dia 10 doa 10 pitu takas do di Papua disi ondo na leleng ini hal yang lama ketika bangsa Israel keluar dari perbudakan Mesir ada banyak penderitaan yang mereka alami di padang gurun bahkan mereka katakan Amateo mana hodi hami Musa bahasa buanom muhami di somar sikor di padang gurun non di halongonanon mereka bersungut-sungut kudang do penderitaan dari wana sida dangi di bata ada hal yang baru di bata orang do diterupukon the absolute of God hak mutlak Allah yang tidak mungkin di pikiran manusia itu mungkin di hadapan Tuhan. Karena bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Lukas 1:27. Jangan dong nasotar patuban ini bahasa di tengah-tengah di ngulut tahun. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Allah memilih Raja Koresi, Raja Persia, raja yang tidak mengenal Allah. Abraham, Allah Yakob, Allah Ishak. Ido na baluahon bangsa Israel siak kabuanga Babel. Ido na mabuat nasida. Jala ido na bajong Jakob bagat joro di debata di Jerusalem. Ido na mabuat perkangkas bagat joro
tu Jerusalem sian Babel. Itu hal yang baru. Naso mungkin. Dan poparan ni si Daud. Alay bangso na asing. Bangso na sumanada de bata. Ido dipakai de bata. Amanginang. Bohado kita makaporosyaho di tengah-tengah ninguluta. Bahwa Allah yang kita percaya itu adalah Allah yang kudus, Allah yang maha kuasa, Allah yang maha tahu, Allah yang maha hadir. Bahwa Allah kita itu adalah omnipoten, omniscient, dan omnipresent. Debatana tahaporosiai. Dia adalah maha kuasa, mampu berbuat di luar pemikiran kita, mampu berbuat di luar ninata sakapi. Debatana tahaporosiai, dia maha tahu amanginang. Diboto ibana do persoalan ningoluta, diboto ibana do ahana perlu di tengah-tengah ningolutaon. Dia adalah Allah, omniscient, dia maha tahu. Dan debatana tahaporosiai itu adalah omnipresent, dia adalah maha hadir. Di dia peibana tak jauh, di situ Allah ada. Bohado hita makaporosyaon, jalan monota haporosiai, pabahena ni debata, na luar biasa di tengah-tengah ninguluta, di sido kita boy, marbarita, bersaksi dalam hidup ini. Dihuaso ni debata, dihamuliaon ni debata, dipabahenan ni debata, di tengah-tengah ninguluta tahun. Lalu semua orang akan memuji Tuhan, semua akan menyembah Tuhan. Sudah halang porosia Tuhan pada debata. Sukacita orang Kristen, pamujion ni halak Kristen, las niroha ni halak Kristen. Saya tertarik dengan khotbah hari Minggu itu. Saya selalu katakan, tidak cukup amanginang, hanya verbal. Dan cukup pola dison, pola meredai. Bagi Tuhan tak ada yang mesti sore day betul mai. Tidak cukup hanya itu. Dan cukup holan ritual. Tidak, tapi pamujian ni halak Kristen. Ikut do secara aktual, ikut do secara tindakan pambahenan nadinggan di tengah-tengah ninguluh tahun. Na dua hal on ikon udah honot tadu. Dungi tadaun di halak ma. Tadaun na forsa-forsiai ma. Debata na tahaporsiai. Ido bay di dok dia ayat na pa 21 honi. Ima bangso na hujadi honi diau. Mamaritahon hamuliaku sogot. Amanginang borhak mahita. Mula kita tabaritahon ma hamuliaon ni di mata. Pambahenan ni di mata. Na luar biasa, na amazing. Di tengah-tengah ni gulu tahun. Tabaritahon ma. Asa sudi halak porsia tu debata nataha porsia. Amin. Martang yang mahita. Mauliati ma Tuhan, nunga disungguliho hami marhiti hatam. Ikono lalu kami berubah. Hunang holak kalak na asi. Berubah, mubah. Alay diri namin ang ulo mubah. Alay sumulo mahami. Olo paubahon. Roha
pikiran. Marhiti Tuhan. Gabi cupang nami doakan na halumutok kami. Isungguli hodo kami asa songon bangso Israel. Asa porosea na sida Tuhan. Ya kapabahenam. Nauli na dengkang. Lausido na kami, disungguli hodo kami. Pabuatuk dogogom dohot huasom, laho paluaho kami. Jalatar patu pahodo Tuhan, lubisian nahu pikiri kami. Aida ngadong nasotar patu paho di tonga-tonga ning ulunamion. Naso mungkin di kami anggo diho Tuhan tarpatu paho doi. Alanima Tuhan. Hodo botosa manangahan na perlu di tonga-tonga ning ulunamion. Tung takas doi di boto. Ala horo botosa ngulunamion siad diri nami sadiri. Pasaha mai, lehom mai, di tonga-tonga ning ulu nami. Paragugui mahami Tuhan, menghadapi perubahan, natung macai hatop situ tu. Di pardalanan dingulu nami habis suhon habis taran nasi aku ema Tuhan lehonom mo Tuhami asabui huputi kami di dia manadumengkan nanay ulahonon nami di simata daun nami habal kaum huasom hamuliaum calamarhite pabahena mima hubarita ho kami ko di tonga-tonga ning ulu namion berhak mahami Tuhan mamaritahon pabahena mi di tonga-tonga ning ulu namion. Asa sudi porosia tuho. Pakai mahami gabi ula-ulam di tonga-tonga ni portibion. Marasanga maguar munabadiay marhite ham. Ali Tuhan Hodo botosa manangahan na huwado pihami di tonga-tonga ning ulu namion. Dan ya dopan niya kana tua-tua namin uaing di dia pinasida maringanan. Nadong di bagas coromon nuaing nadong di ganuk bagas na nama dohoti partang yang anon marhite live streaming. Ali Tuhan takas to di botoho
nama sadihan takas do dibotoho na dibagasar roha doho pikiran nami asimaroham tungtangihom mahami saluhutna ului ma pangiduan nami Tuhan asa sonang rohanami asa las rohanami asa marulup-ulup pami mamuji pasangap boguarmu na badiyay pos rohanami diho diaka na marasahit diaka na marukil prosya rohami di tanganmu natugdo huasom dohot gukom pamalupon akan na marasahit natugdo gukom paluahon akan na marukil jama ma Tuhan tiyo ma marhita ngammo nalaboki pamalum ma kana marasahi buat ma akaparukilon siya nakaruas ni huriam na di bagasan parukilon asalas rohan buat kami dan keluarga siagian terlumubi ma Tuhan inang borusilay rap dohot poparan na sila na marukil alamar sirang sinirang ni hamatian dohot buru na sila para guguy ma Tuhan para guguy ma mga dobisi taon ini sungguli roh hadohot pikiran ni inang rap dohot sude poparan na bisa dileho kodo peho sahanguluan asa conok nasida tuado pammo nabadiyai wa kami nang inanami inang guru huria nadong di huria mo Tuhan nahuraki pas mamatangna manangah pesahitna sudi mahami maratangiyang sayhoma na pamalupon inanami Tuhan pos dolohanami diho lehonom muhamalungod di bana mula sotara jalon ibana na masa di tunga-tunga ningguluna papos rohana pawalehonom mudo na dumenggan na umuli tuchuluan ni Arion ditikina mga bigabing pahopulo na sida imahataho imapasahat asalas rohana sonang rohana mamuji pasangapuko mau lihat ibadiho Tuhan lasiat dorohana minuai lasiat dorohana mimulak siap bagas coromo alanunga ditiopo cara dicamaho haminuai upak kilalaho kami do tangami maniopa minuai upak kilalaho kami do tangami maniopa minuai labukiat do tangami Tuhan maniop mamasu-masu hami naung ape disimat jujung nami lasmaroha nami diho amin mared de mahita
sadedot opat. Martang Yang Mahita. Puji-pujian dohot hasanga poma husobaho kami tuho ali Tuhan di bata para siroha jala perdinggan basa. Huilalahami do padongan yomu manipat sadarion. Margugu jala marlasni roha dohami mangula aka ulon nami na maragami ali Tuhan. Tung pasu-pasuhom may saluhutna makorhon lasni roha dihami dohot hasangapon diho ali Tuhan. Mauliate di bornginon diliho ko partikia tuhami akaruas ni huriam borhatami siap bagas nami madapoton bagas joromona li Tuhan patupahon pertangyangan sungud dalan nami lahu marsaur rab dohoto marhite hatam na badia atau ngali Tuhan pasu-pasu mabarita nauli nau pinasahat ni naposom di bagasan bornginon mangula matud dim porbadia mangajari hami patahok kami asabor hatami tutuali Tuhan mamaritahon hamuliaunmu di tonga-tonga ni ngulu nami marhite akapabahenammu nasohasuhatak kami li Tuhan di ngulu namion songon nau pinatupam di ngulu ni bangsomi ali Tuhan atau ngali Tuhan di bagasan bornginon ni martangiang mahami tuho manangyakon saluhutna akaruas ni huriam mulai siya na memet saha tuna magudang manang di dia penasida maringanan di bornginon ali Tuhan natungod di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit dohot di tonga ni bagas ni nasida bahkan naungliling panahiti songgop di pamatang ni nasida hodo padaw ni bulon ali Tuhan tanganmu nagokwasoy ma apehonommu tu pamatang ni nasida asa saluhut na malum sahiti siya tonga-tonga ni nguluna alay palawas na sida toktong mga sahok ko marpakirimon maradupoko ali Tuhan. Buanon nami ma akanatungod di bagasan parukilon. Tukoma na mga puli rohani na sida tarlumubi di ruas ni huriam
na mengadupi hamatean ali Tuhan, saya pulima keluarga leho tu nasida hagugoon, papos rohani nasida le Tuhan, toktong doho rade madongani nasida, margugoyhon nasida, disude karagam ni namasa di tongani nguluna. Karena mengadupi pergumulan hidup ali Tuhan, leho kagugoon nasiako, asa margugo nasida manaluhon, akka baru kiloni di tonga-tonga ni parnguluna. Di baga sabor ngino peli Tuhan, bono nami ma huriam hakabipe pekan baruon. Pasu-pasu Tuhan saluhutna akan aposom na mangula di huriamon, jupang sadani roha, laho padimudimun huriamon ali Tuhan, asa kanaposo na uduk maradupoko, na patujulo hoko di sude aka ulaon pakubasion, asa marhite pakubasion nami li Tuhan, marsanga guarmu na badie, jala toktong lamangerbang aka pakubasion nami di huriamon. Nang negara nami pilih Tuhan, bono nami matuadopamu, kapemimpin nami mulai siang tingkat terendah sahatu tertinggi, lehum mabisuk tunasida, samar bisuk manguluhon negara namion, mabuan tu hademahon, do mabuat tu kesejahteraan, asa di bagasan sonang niroha, saluhutna penduduk rakyat Indonesia ali Tuhan. Asima roham, saijalo ma tangiang pamujion nami di bagasan bornginon. Alay molo tungadong na marlauk dosa, parulaw nami manipat sadarion ali Tuhan. Urasi hami jumulo, asa taruli hami, diasi doho tolong ni rohami. Marhite gowarnya anakmu Yesus Kristus, martangiang dohami tuadupanmu. Amin. Tapuji Tuhata, marhite deta sian nomor 655 ayat 1 las tapasa mapeliata.
Tatangyak ko mapilian na tapasahat tuwaro pa ni bata. Martangyang mahita. Ali de bata amanami na ni banua gijang. Hodo harorowan ni saluhut sile olehon na denggan doon na sa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat tami masya na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asahu parasya kami pilihanon. Pati bulun haral jauh muri tonga-tonga ni huriam doho di porutibion. Buhai marohanami marhide-hide todim. Assalam hutadahami godang ni sedeo lehom mitu hami. Asalam gir-gir hai madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap makita mangidohon tangiang hatopatai. Ale amanami dari banua gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai roma harajaunmu. Sai saut malomun roham di manotongun songun di banua gijang. Lehon matu hami serona nguluan siap hari. Sesa madosa nami songun panesanami. Ido sedongan nama dosa Tuhan. Unak kami tugi hotu pangujunan. Palua mamisian pangago. Ai hodona punah harajaon. Dohot hagogohon. Rodi hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Bulak mahamu di bagasan nami dohot las di roha calo hamu pa pasu sedamat tadi bata. As di rohani Tuhan Yesus Kristus, holong di rohai di bata ama, dohot para seorang itu di Purbadiama, namad dongani, mama sumasu, hamu saluhutna.